Aduh, apaan sih nih? Weh, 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 weh. Lihat dong gua dong nih, siapa nih? Coba dong orang miskin minggir dong. Sembunyi, sembunyi. Orang miskin minggir. Empat nih, kena. 1, 2, 3, 7, 8, 10. 3, 2, 1, 30, 22. Kena lu. 21. Gua juga. Pep, pep, peret, pep, pep, peret. Po Ija numpang main, Po. Gua pakai ginian bisa nggak? Cuman awas lu kalau jempol lu kena ginian langsung pengek. Enak lu. Aduh. Aduh, lu ngeliat jempol gua liat bisa. Aduh. Ah, numpang main. Apaan tuh? Saya jauh ngelemparnya ngelewatin jidat. Gini nih, mata merem pertamanya. Merem. Tuh, awas ada kotoran ayam. Tuh. Nggak bisa keluar. Mati berarti kalau keluar. Ya udah lu tahan aja, jangan ganggu gua. Ah, lu kalau mau ditemenin kagak malu. Habis lu jelek sih. Jelek juga orangnya. Wah, ngatain diri gua nih. Wah, woi. Woi. Nggak apa-apa, dia mah anak kecil belum ngerti. Kita kan gedean dikit. Main dong. Gendongan, gendongan, ayo. Enak lompatnya berasa brok. Lu mandi dulu sana bau. Ah, lu ngatain gue lu. Kita kan mandi di kali sama kemarin. Kemarin yang ketiban batu kan lu. Hah? Nggak pernah. Ah, apaan waktu Nggak itu? pernah sekali maksudnya. Oh, sering mandi di kali. Sama bau dah kalau gitu. Adatnya gede nang ning nang ning. Nang. Ntar habis maghrib jangan kemana-mana ya. Kenapa? Hah? Sambet setan. Kata siapa? Iya, kalau maghrib-maghrib mah boleh keluar. Jakarta mah setannya udah nggak ada di pohon sekarang, di hotel-hotel. Soalnya sekarang Jakarta udah nggak ada pohon-pohonnya. Kemarin aja gue lihat ada setan lagi begini tiang listrik. Iya loh, nggak ada sekarang, makanya jangan takut selama masih ada AA. Iya, AA, au A gelap. II. Apaan? I. I. Woi, lu lagi main ya? Heeh, enak kan. Itu biji siapa lu sentil-sentil? Eci ya? Gundu. Oh, namanya Gundu ya? Gua Iya. udah lupa nih ginian nih. Waduh, dulu pakai biji karet. Wah, kalau digenteng membala getah. Iya. Ya, kena ya nggak kena. Kena nih. Gua balik bentuknya nggak kena. Lu main congklak kalau belajar ngitung. Habis 20, 51. Salah nih kalau ngitung begini nih gua ajarin nih. Kita kan kalau orang Betawi mah ngitungnya cepet. Tua gapat manem jupan lan lu. Tuh. Nih, tua gapat manem jupan lan lu. Tuh, ini kosong, masukin sini. Kalau yang kosong jangan diisi. Kenapa ya? Jangan. Kagak bagus lu isiin, coba nih lu isiin semua tuh. Tuh. Tuh, jelek kan pada maur-mauran. Sini dong. Mau? Kamu waktu ngaji kemarin di yang malam-malam itu yang waktu listrik mati, kamu kan bawa ini ya obor-oboran ya? Iya. Kemarin kita ke Ragunan, weh. Wah, ke Ragunan aja pakai uwe. Gua dong ke Ancol. Adek gua kanyut. Oh, hebatan gua. Lu ke Taman Mini udah belum? Taman Mini? Belum. Belum. Oh, sosok jangan ke sono susah. Kenapa? Nggak enak, nggak ada ayamnya. Gua sih demen ayam soalnya. Kemarin kenal sama si Udin nggak? Udin, Udin yang pitak di samping 3. Hah? Katanya dia demen sama lu, kemarin gue liat di tembok nulis dia. Pira ala piu gitu. Masa ala piu? Emang apa? Ala piu itu ala piu gitu. Itu mah elap. Lap daki bukan lap kiu. Gue pengen pergi bareng dah sama lu kemana kek? Kemana? Asik. Bagai mendapat durian jatuh. Iya. Namanya gue durian. Kan begini. Kita kan permainan kita sekarang banyak yang hilang lantaran banyak permainan ini loh yang bagus-bagus. Iya. Iya, kadang gini jadi permainan nasional, permainan tradisional hilang sama permainan yang internasional. Gitu, tapi gue mau mempertahankan Pak Ija! Pak! Mpok lu budek ya nggak pernah nyaut. Gue bilangin mpok gue loh. Hah? Mpok gue galak. Emang apa? Emang Ya, sekarang? Kalau marah suka gigit. Emang empok lu namanya siapa? Apa? Empok lu namanya siapa? Empok Serigala. Oh Serigala, oh pantes. Lu cucunya Serigala. Iya. Rambut tuh kayak pang kuda, bagus. Kuda yang mana lu kejar-kejar itu? Permisi dong, numpang lewat. Misi ya. Bentar, Aduh, apaan sih nih? Weh. Lihat dong gua dong nih, siapa nih? Coba dong orang miskin minggir dong. Sembunyi. Orang miskin minggir. Wah, mainan kita diacak-acak, Fir. Ini apaan nih? Hapus aja kotor-kotor ini ya. Coba. Yah, miskin Minggir banget. Minggir, orang lagi main. Ayo, dingring, buruan. Ini apaan? Main apa ini? Main apa ini? Main apa ini? Ya, permainan gua, lu jangan ngaco-ngaco sini dong, sana mainnya. Ini mah gua mau lewat sini, hapusin dong. Nggak enak nih, kotor kata gua. Lu ganteng-ganteng judes lu. Rumah kita di sono di komplek memang kena banjir, jadi kita lewat sini. Siapa? Siapanya? Siapa yang nanya? Emang enak dikitin bak bak. Tapi jarang-jarang sini Ron. Jarang-jarang ya Ron ya, orang kampung cakep gini ya. Jarang-jarang lu gembel ada di sini bener. Gembel cakep banget ya bener. Gua ngejek, weh, orang kita nggak ada yang gembel, weh. Sorry ya. Gua anaknya asik-asik aja, Jack. Gila, Jack. Kita juga asik-asik aja ya. Asik-asik aja. Gini nih didikan gua nih. Lu nggak pernah main ginian lu ya? Apa itu, apa? Apaan? Apaan gini? Apaan? Odol. Norak. Udik. Kampung. Baru tahu odol kemarin aja udah gini-gini. Kamse. Kamseu. Apa kamse? Kampung lu, kampung Gua jauh banget. Iya. Kotsu. Apa? Sokota lu. Apa-apa gue sih biarin gue mah. Gue emang gue takut. Akamse. Apaan tuh? Anak kampung sekali. Enggak apa-apa. Oke se. Apa? Oke sekali ya. Tapi ini masih main ginian gimana sih? Iya dong, orang kayak kita ya. Kita sebentar lagi ngegesrek ya. Tarik-tarikan, Asia Afrika. Asia Afrika. Ngegesrek. Alah, adik-adik gue juga dulu pada ngegesrek kalau kena gatel. Kita mah, ye. Sebentar lagi kita tarik-tarikan ya. Ke Sentul. Tuh. Lu tahu nggak Sentul? Mana Sentul? Apa? Situ sebelah Ciputat apaan? Oh, itu mah rumah Mpok Minul, lupa. Ayo ya. Ini sorry ya, maaf, ini maaf nih ya, ini maaf. Ini main gini nggak level nih, nggak level. Apa ini? Bener apaan, Mas? Ganti pakai ini. Nih. Ah, daripada lu gituan. Apa? Sepatu bagus-bagus dipakein roda begitu. Lu. Norak nih, norak. Sepatu begini nggak bisa dipakai kondangan, norak. Makanya nih, teriak-teriak cakep-cakep. Sini lu jangan ngebelakangin dia sini. Lu cucunya Tarzan apa? Kelihatan kita mah orang kaya ya, orang mampu. Ini sepatunya memang buat olahraga, ada lagi buat pesta. Jarang weh orang kaya pakai kolor weh. Enggak apa-apa, bagus yang penting. Udah nih hapus aja. Orang kaya tuh kagak ada pakai kerudung mama. Wah. Lagi ngetren ya. Enggak, bukan nggak ngetren, emang punya emak-emak ini. Pir, lagi mana ada orang kaya pakai celana kolornya kayak sarung gua kotak-kotak. Dia ketawa. Lu ada sana. Lu malu-maluin. Itu sarung bapak lu dipotong gitu. Buat nunjukin dia kita mampu. Kita mampu. Udah ganti deh, ganti ya. Ini lihat apa main-main begini. Lihat cong, apa namanya cong? Congklak ya. Ya. Congak. Loh. Apa tadi lu bang? Punya gua mah udah sembuh. Apaan nih? Itu. Apa? Main gundu. Weh. Ini namanya gundu norak kelereng. Gundu weh, gundu. Soalnya kalau kenapa lalu, ini segede bendu gini. Nora bener. Yuk, apaan Nora begitu? Ini bulu kakinya, sok pamir. Ih. Daripada lu nggak ada. Banyak neng. Gua nggak ada kan. Ih. Tapi kalau gua mah nggak mau buka-bukaan. Kok juga bisa dibundurin begitu juga bisa. Nggak bisa, ini mah bukan bulu kaki. Nggak bisa lu kalau diturun-turunin, kalau diangkat bajunya kelihatan celana dalamnya. Lu ngesek juga lu ah. Ya dikit-dikit nggak apa-apa.